Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Efirdä "LAFedelim" Büük Alanın programamız. Büün bizdä gözäl bir programa, gözäl bir tema, angısını, sanêrım, ani hepsinä meraklı olacek seslemää. Yaklaşêr artık bizim gözäl yortularımız, angılarını bütün üreklän, bütün kalbimizlän karşılêêrız, geçireriz. Herzaman onnara hazırlanêrız. Büün dä bu yortular için, bu adetlär için taa derindän bizä annadacek bir gözäl bir karı, Mariya Arnaut, angısı bütün yaşamasını hep korêr bu adetleri hem ilerleder. Mariya, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Pek sevindim, ani bakmadınız zaametinizä dä geldiniz dä biz bölä gözäl yortuları sizinnän taa derindän büün lafedecez. Taa çok detalleri sizdän isteeriz almaa, ani bekim bizä dä onnardan fayda olacek da bizim dä uşaklarımız bu adetleri ileri dooru ilerledeceklär hem koruyaceklar. Yaklaştı artık Eni yıl. Her yıl Eni yıla insannar sanki bölä bir başka türlü hazırlanêrlar. Bölä sanki içlerindä bölä gözäl duygular var. Hem diil sade büük yaşta insannar, ama bütün aylelär. Uşaklar bekleerlär Ay Vasili, Koladayı. Büüklär bekleerlär, ani saadıçları gelecek, kumileri gelecek. Bölä gözäl, gözäl adetlär, ama ilk, bakarsa, angı yortudan başlêêr bu adetlär? Bu yortular, kış yortuları başlêêrlar Koladadan. Noyabrinin bitkisindä oruç tutulêr da taa Hristozun duumasınadan, yanvarın 7-sinädän oruç tutêr insan. Da hep biraz sakınêr imektän dä, biraz özleer yaalı imekleri dä, havezlän bekleer bu yortuları, Hristozun duumasını. Bän yaşadım kaynanamnan da, o hep annadardı, açan yaklaşardı te bu, aykırlardı Eni yılı. Eni yılı, 1 января, nestä, o 2-sindä, 3-ündä tölä, küüdä ani yaşadılar, getirdärdi aklısına da hep deyärdi: "Büün dä bizdä küüdä domuz kesärdilär, hazırlanardılar." O ölä bir hazırlanmaklar olardı. İnsan bütün haveznän domuz kesärdilär, türlü imeklär yapardılar, hazırlanardılar. Paçaları pişirärdilär. Paça, sucuk, ama imärdilär sızırma. Lokma imärdilär, ama hazırlardılar artık. Hazırlardılar, zerä Kolada için, yanvarın 7-sindä lääzımdı imeklär olsun hepsi hazır. Aylelär büüktü da insan yanvarda çekedärdi Koladadan, sora Ay Vasil, Eni yıl, sora İvan, Yordan. Bütün yanvar insan konuşardı. Yortudan yortuya. Yortudan yortuya. Da açan hazırlanardılar, na güzdän alardılar bir potmar mı, naşik, angısında yoktu potmar, koyun kesärdilär, kuzu kesärdilär. Da insan bu işlerä hazırlanardı, hem haveznän hazırlanardı, zerä bütün yıl işleerlär, kırda zor iş. Şindi biraz işlär iilindi, ama ileri insan zor işlärdi. Kırda toplayınca hepsi berekedi, hayvannar toplayınca aul içinä. Sora onca bir dinnenmäk ayı sayılar. O, ne deyni, otpusk gibi bu yortular. Da. Kimin vardı hayvannarı, onnar hep dinnenmärdilär ölä. Nicä zerä ev saabisi lääzımdı düşünsün, alaflamaa da, sulamaa da, iş vardı. O kadar ki biraz sıra gelärdi yortuları da tutmaa. Ama kliseyä dä gidärdilär hep. Kliseyä gidärdilär, zerä bütün oruç insan gidärdi kliseyä, komkasını alardı. Spiada olardı. Spiada olardı, komka alardı. Hazırlanardı karşılamaa Hristozun duumasını. Artık yaklaştık Hristozun duumasına, 6-dan 7, yanvarın 7-sinä karşı biz kutlêêrız bölä bir gözäl bir yortuyu, nasıl İisus Hristonun duuması, duuma gecesi deyelim, duuma günü. O günü ne en önemli hazırlamaa lääzım? O günü hazırlêêrlar, bütün gün imää inilmeer. Oruç günü. O kadar ki, nicä gün kauşêr da çıkêr ilk yıldız, bän hep kaynanamın tutêrım aklımda, nicä yaşadık onunnan bilä dä, o kaynadardı kolva, da iliştirärdi o gün kolva, kolaç. Vardı, krăçuncuk yapardılar, sora satın alardılar da iliştirärdilär Hristozun adına kolva hem dä kolaç. Angısı gidärdi mezarlaa, da avşamüstü uje ilk yıldız çıktıynan iyärdilär kolva, da Sora gidärdilär klisä, durardılar slujbada. Da geldiynän evä açardılar yaalıyı. Gecä. Gecä. Gecä kim dayanamardı, gecä oturardılar. O da düşärdi, ani sabaa karşı ölä bir saat 4-tä. Bütün gecä slujba gidärdi. Bütün gecä gidärdi, nicä Paskellä dä slujba. Ama o gecenin var bir başka tarafı da, klisedän kaarä var başka tarafı da, neredä gençlär artık başka türlü bu yortuyu geçirerlär. Onnar hazırlanêrlar ilerdän, hazırlêêrlar türkülerini, şiirlerini. O gün, o gecä ne geziler? Kaçta başlanılêr hem kim ne gezer o günü? Bän kendi aklıma getirerim, nicä bobam annadardı. İlerki, nicä onnar hazırlanardı. Bobam 40-tan duuması. Da aaçlık ta geçirdi. Da o annadardı, ani Andreydan Koladayadan bir adam belli olardı maali içindä, kim, ani ţarlan gezdirecek delikanlı çocukları. Toplanardılar onda. Büük yaştan lääzım olsun. Büük yaştan, oturuşmuş adam, kimi sayardılar, ani sayılardı küüdä. Küüdä, maali içindä. Da gidärdik, deer, pazarlar, cumertesi, pazar da, deer, üürenärdik dört-beş kolada. Sora hazırlardık te kalpakları, nestä, şirit koyardılar, çiçek takardılar. Ani geciklär dä, geciklär kolada. Bobam annadardı, ne islää yaşamaya etiştiniz siz, deer. Tükändan kolaç alêrız, kovriknä, çuvalnan, mamu piçenä pişirärdi, hepsi hazır. Ama, deer, ilerki vakıtta, deer, aaçlıktan sora, o etiştirdi aaçlıı da, 7 yaşındaydı. Da hepsindä yoktu biyaz undan kolaçlar. Sıra undan. Sıra undan bublik yapardılar, kolaç. Da, deer, vardı maali içindä taa zengin adamnar, aylelär, kimdä bulunardı, biyaz undan yapardılar kolaçlar. Da, deer, gidärdik iki kişi, çalardık bir kolada, sora gidärdik üç kişi. Sora taa, sora hepsimiz bilä gidärdik, ani toplamaa hepsinä makar birär kolaç biyaz undan datmaa. Şindi vakıt diişti, bizdä hepsi var. A ozaman o hep bir annadardı, ani kıtlıktı. Kıtlıktı. İnsan zor yaşardı. Kolada günü, bilerim, ani kolada gecesini açêr uşaklar, angılar çekederlär gezmää, burada ne deerlär, kolada gezer. Kolada. Bizdä, bän kendim Çeşmäküüyündän, bizdä deerlär trili gezmää, ani bölä bir guguşçuk yapêrlar, ondan bizdä deerlär adları da trilicik. Da te gezerlär uşaklar. Uşaklar açêrlar bu günü, bu avşamı. Biz kendimiz dä çekedärdik gezmää. Küçükkän gezärdik, kızlar da, çocuklar da. Tatlılık toplamaa. Bir 3-tä, 4-tä çekedärdik gezmää. Gün kavuştuynan, uje karannık olduynan, bir 8-dän sora bobam gidärdi evä kızları. Uje başlardı çocuklar gezmää, taa büüklär gezmää, zerä karannıkta zor. Korkunçtu, korkunçtu. Da. O zaman kışlar da büükmüştü. Şindi artık kışlar da yok. Artık karlar da bitti, ama o zaman biraz korkunçtu da, suuklardı da. Onuştan benim manim dä hep deerdi, ani artık karannık oldu. Saat 8-dän sora kızlar evä, ötää dooru gezer büük yaştan çocuklar. Ama kızlar genä o arada da diişinärmişlär çocuk rubasına, adam rubasına da onnar da gezärmişlär. Ani bölä bir şaka gibi yaparmışlar o gecelär. Vardı mı burada da bölä? Burada da vardı. Taa çoyu Eni yılda olêr bu, nestä, giiyinmeklär, türlü düzünmeklär. Kolada yapêrlar tölä steaua. Nicä yıldız da, ikonaylan da gezerlär çocuklar, giderlär yavuklarına. Bu kaçta, gecä mi bu geziler? Bizdä bu küüdä geziler erken sabaalän steauylan, yıldızlan. Sizdä burada? Burada karannık olduynan başlêêrlar gezmää. Avşamnan. Avşamnan. Kim nicä hazırlanêr, ölä dä gider gezmää, da gezer sabaadan. Sabaa da bulêr. Da. Da giderlär yavuklarına, kim varsa yavuklusu, bekleer, gelecek çocuk da koladacılarlan hazırlêêrlar kolaç düzülü onnara, koyêrlar çiçek kalpaklarına, kızlar bekleerlär. İleri öläydi. İçerdä, deyecez, büük odaya koyêrlar şarap, tatlılık, çaarêrlar içeri. Gözäl adetlär. Bu, siz getirdiniz bölä gözäl bir kalpak. Bölä mi düzerlär Kolada için, osa bu Ay Vasil için düzülü? Kolada için. Kolada için. Kolada için. Siz dä görerim, portret tä getirmişsiniz. Bu portretleri bizä var nicä gösteräsiniz hem annadasınız, kim onun adı? Te bu portrettä benim bobam saa tarafta. Da onnar bölä düzülü gezärdilär. Kolaç ta elindä. Da ozaman islää çıkmışlar portretä, da biz dä göreriz onu. Gezärdilär. Çok, çok annadardı o. Ne soyu. Ona türlü cümbüşlär yaparmışlar. Cümbüşlär dä yapardılar. Bu portret Dizgincedän. Hep ölä düzülü kalpaklar. Hep gezärdilär Kolada. Burada da hep Dizgincedän taa büük. Hepsi çıkmışlar. Kim gezärdilär ţarınnan, çocuklar, taa büük kollektiv deyelim. Taa büük kollektiv, da. Burada var portret, bu uje Komratta. 90-ıncı yıllarda şindikilär toplandıydılar. Vardı bolniţanın maalesindän bir adam da, o gezdirärdi ţarını. Te burada genä belli, ani nicä toplanmışlar, kimäsä gitmişlär evä dä, çıkmışlar portretä dä. Uşaklar ileri, şindi bakêrım, küçüklär gezerlär. Gezerlär haveznän. Pek meraklı bölä işi onnar. Bän bilerim, ani bölä var bir adet, bizim küüdä deyelim, vardı ölä. Her tokadı o gecä açmasaydın, Ay Vasildä dä, Koladada da genä bir türlü. Her o gecä açmasaydın tokadını, tokadı da olsaydı kitli, mutlaka sabaalän tokatçı insan bulacek bir yar içindä mi, başka maaledä mi, bir erdä bulacek, ani o gecä tokatlar diil lääzım olsun kapalı. Var mı burada bölä dä bir adet? Bän bilerim, ani bobam ölä sölärdi, ani bütün gecä lääzım bir kişi mi diişä-diişä mi, angısının uyku çalmış isä, tokat açık, kim gelecek, o, daje soyunmardılar, yatardılar ölä, yan gelärdilär, ani olsunnar ayakta hazır, ani geldiynän musaafirlär. Kutlamaa Hristosun duumasınnan, çorbacılar olsunnar ayakça. Ama şindi biraz bän bobamdan bilerim, o annadêrdı, onnar küçükkän, gençkän gezärmişlär. Da bilärmişlär, kimdä her yıl kapalı tokatçık, mutlaka gidärmişlär o evdä portalar çıkararmışlar, götürärmişlär en uzak yarın kenarına da orada brakarmışlar. Elbetki, bölä bir cümbüşlär dä yaparmış. Herbir küüdä, herbir... Şindi pek ölä yok, artık bu adet kalmadı. Kalmadı bu adet, ama nicä söleyim, laflar kaldı, ani tokat lääzım olsun açık. Da beklemää musaafirlär, kim geleceklär kutlamaa. O 7-sindä dä artık ev saabileri beklerlär musaafirleri. O günü kim taa çok geler? İnsannar mı, osaydı kumilär mi o gün lääzım gelsin? Bizdä ölä, bobamda da öläydi, Kolada için mamu pişirärdi bir kolaç gözäl, gidär bir tauk üstünä, bir baaşış mı, bir şişä şarap da gidärdilär saadıçlarına. Biz dä saadıçlarımıza gidärdik. Kumileri vardır çaardık ikinci günü. Nicä razgeler. Bu kim nicä uydurêr, kim nicä annaşêr. Kumilär gelerlär Kolada da, sora Eni yılda da rakıylan gelerlär. Bizim saadıcımız Stepandı. Biz gidärdik Stepanda. Üçüncü günü. Üç gün Kolada, üç gün musaafirlää gezärdik. Da naşam ölä därdi, ani Kolada da gelecän Stepan günü bizä. Hem yapardık saadıcın gününü, hem dä Koladayı. Sora artık bir aftadan sora bizim insan karşılêêr eski Eni yılı. Taa ileri o Eni yılı tutarmışlar. Şindi artık o günü Ay Vasiliyi dä tutêrlar. O geceyä dä genä insan hazırlanêr. Ne kutlanêr o günü? Bän annadacam, te nicä bizdä geçärdi, benim bobam Vasiliydi. Daje Vasiliy Vasilyeviçti. Da koyun tutardık da, bobam ölä vardı çok двоюродные, nesä, ani o vakıtlar yanvarda, конец декабря, başlardı kuzulamaa kuzular. Da bobam ölä därdi: kim sabaalän gelecek hem yıl rakıylan, 12-dän sora, ona baaşlardı bir kuzu. Da yaraşardı двоюродный kardaşlarım, Kim ilk gelecek, angısı uyuyakalmış, pişmannanêr. Kim ilk gelärdi, ona düşärdi kuzu. Da rakıcılar gelärdilär Eni yıl günü. İnteresti. Ama genä saadıçlar da genä toplanêrdı. Toplanêr, kumilär gidärdilär rakıylan. Bän bilerim, ani biz iki kız büük vardık. Kardaşım da üçüncüydü, o taa küçüktü. Bobam kaldırardı saat 3-tä gecä bizi. Şişä rakı. Da nunalara. Nedän o kadar erken? Nunamız yaşardı uzacık birazcık. Da lääzımdı etişmää, sabaalän erken nuna. Siz dä durêrsınız sırada o koyuna. Nu da. Annadım. Bizdä dä vardı bu, biz dä gidärdik, ama bän bilerim, kimi küülerdä kızlar nunalarına gitmärmişlär. Sade çocuk, uşaklar gidärmişlär. Burada var mı bölä? Hem nedän bölä bir diskriminaţiya deyelim şu büünkü gündä? Artık diişti biraz adetlär, ama o zaman bu varmış. Ani çocuk uşaa, çocuk kumi gider nunasına. Ama kızlar gitmeerlär. Burada da hep öläydi. O kadar ki söleyim, ani kardaşım üçüncüydü, küçüktü. Da onu lääzımdı bir kimsä... Onun hatırından sizi dä... Onun hatırından, ani mamuylan baçı gitmesinnär, gecä onu da kaldırardılar. Beni dä, bän gidärdim onunnan. O kadar ki rakıylan aslı gidärdi çocuklar. A kızlar da gidärdilär sora suuraki gezmää. Tölä birär sopacık düzärdilär. Da gidärdilär kutlamaa Eni yılınnan kızlar. Evlerdä dar sepelärdilär. O da kimdä ne vardı da, kutlardılar Eni yılınnan da, nuna birär baaşış bizä, ne zaman bir fistan mı, bir baticek mi, hep bir karşılardı bizi, sayardı. Eski Eni yıla karşı genä uşaklar açêrlar bu avşamı, gezerlär genä, burada ne gezerlär? Burada gezerlär keçiynän dä, ileri buha da vardı, ölä bir... Traka gezerlär, bilerim, ani. Trakaylan da gezerlär. Kim nicä toplanêr, nestä, kim nicä uydurêr düzmää. Kapra gezerlär bu keçiylän dediiniz gibi. Keçiylän, da. O keçi ileri-ileri hazırlardılar, düzärdilär, bölä gözäl, renkli-renkli, boyalı-boyalı süslärdilär o keçiyi. Da elbetki, ama o büük bir gruppa gelärdi, orada daul, garmoşka, hepsicii, bu bütün kollektiv gelärdi. Onnar gelärdilär, taa geç gezärdilär, tölä sabaa karşı. A bizim kendi uşaklarım da vardı, plemänniklerim dä, te gösterecäm bir portret, te nicä onnar hazırlandılar hıy-hıy gezmää, keçiynän düzülü, içerdä çıktılar portredä. Da sora gittilär gezmää hıy-hıy. Te portretlerdä var, nicä onnar. Bizdä bölä yok. Bizdä yok bu, ani çocuklar gezsinnär, taa çok torbalarlan gezerlär, ani kolaçları toplamaa deyni. A bizdä bir büük sopa, o dizärdi kolaçları ona. Torba da vardı, taa ufak tatlılıklar için, ama tölä nicä portrettä var, onnar bölä gezdilär. Bizdä küüdä, Çeşmäküüdä avşamneyin genä uşaklar, bir 7 yaşına kadar, 8 maksimum, kızlar, çocuklar gezerlär genä trili. Sora saat 6-dan sora artık giyimcilär başlêêr gelmää. Oraya kızlar, çocuklar bölä giyinip-giyinip, babu, dädu, bölä cümbüşlär yapardılar, türkülär çalardılar, boyanardılar suratlarını. Gecä dä, elbetki, sizin demeniz gibi, geç gecä bir 11-dä bölä başlardı gezmää kapra, bütün gruppa. Ondan sora da ertesi sabaa bizdä sabaalän sade kızlar, ama sade kızlar diil, ama çocuklar da, ama sade kızlar da bölä düzülü surak düzärdilär. Çocuklara verärdilär bir fışkan, fışkanda ucuna bir basma asardılar, da onunna gezärdilär suraka. Baurçu küüyündä surak artık gezilmeer, çoktan olmuş bir, bilmeerim, bir 20 yıl ne az gezilmeer surak, artık unudulmuş bu adet. Burada Komratta geziler mi suraka? İleri biz gezärdik. Benim uşaklarım da gezärdilär. Şindi gezerlär komşulara, te var, biz yaşêêrız ţentrada da, kam kalmadı pek uşak da ölä nestä. Vardı, angısı küçüktü, gelärdilär, onnar uje büüdülär. A var, insan annadêr, ani maalelerdä, ani yanında var eni evlilär, var gençlär. Uşaklar gezerlär komşulara, babularına, te bana vnuçkalarım gelerlär. Bän hiç unutmayacam, te aklımda küçükkän bu Koladadan sora kalêrdı çok bombon kiyadı. Getirärdilär, elbetki, musaafirlär getirärdilär bomboni Eni yıldan, Koladadan sora. Da sora o bombon kiyatlarını mani hiç sıbıtmardı. Onnarı toplardı da düzärdi bana suuraka, bölä yalabık-yalabık. Biz sokaa çıktıynan, elbetki, hepsimiz yarışardık, kimin suurakası taa gözäl, taa renkli, taa yalabık. Da biz gezärdik o suurakaylan, sade onun da yaşı var. Orada da herbiri gezämeyecekti. Bana kalsa, taa da küçük uşaklar gezer o suurakayı. Ani büük yaşta kızlar artık gezmeerlär bu gözäl suurakayı. Bilerim, ani gidersin yakın insanlarına o suurakaylan, o zaman orada suurakaylan büük para da verärdilär. Biz hep beklärdik, ne zaman olacek bu yortu da biz gidecez, toplayacez insannardan bölä gözäl baaşışları. Da evä geldiynän, elbetki, bütün aylä oturup da sayardık. Bombonlar bir tarafa, paraları bir tarafa, korikleri bir tarafa, hepsini erleşip, erleşip. Sora bir ay iyärdik o tatlılıkları, çünkü o kadar çok verärdilär ki. Şindi dä bakêrım, burada kolaç vererlär. Bizdä kolaç vermeerlär, bizdä vererlär taa çok bölä korik tombarlak, ya da tort ta vererlär tatlılıklarlan, ya da bölä, dediim gibi, trilcik yapardılar. Goguş burada deerlär, bana kalsa. Da onu verärdilär, iliştirärdilär bizdä o günü, o gecä, o sabaa, ertesi günü. Sizin bakışınıza görä, bu yortular taa çok adetleri mi korumak için insan ilerleder, osaydı bölä bir, siz dediiniz gibi, bölä bir şennik mi olsun, bir şey, bir dinnenmäk mi olsun da bir cümbüş olsun? Bu soruşa geler aklıma benim, razgeldi bir kerä Stepan Stepanoviç Bulgar çıkardıydı bir kiyat da onun laflarını unutmayacam. O deer, gagauzlar geldilär uzaktan, geldilär boş erä bizim bu Bucaa. Da sän iki kuru elnän kurdular, gözellettilär bu topraa. Da başka kulturalarda, deer, ruslarda, başkasında vardı teatrolar, vardı türlü, taa başka türlü yaşardılar onnar. Zerä oturuşmuştular erindä, vardı teatrosu da, vardı türlü, Hepsi vardı. Hepsi vardı. A gagauzlarda yoktu bişey. Da onnar te bu yortularlan beklärdilär onnarı. Bir Kolada mı, bir hey-hey mi, bir düün yapaceklar, bir kumatriya mı. Onnar yapardılar onu nicä kendilerini. Sansın bitki gün yaşamakta. Diil o bitki gün, ama göstersinnär, ani onnar da şen, onnarda da var yortu, ani onnar da var bu dünnedä. Bän dä şindi geldi aklıma bir informaţiya, bän vardır okudum. Greţiyada, orada gagauzlar var, yaşêêrlar. Onnar bir başka kalendara görä kutlêêrlar bu yortuları, ama onnar da, bizdä Ayaz dädu var ya, onnar da Ayaz dädu o Vasiliy. Ölä dä adı Vasiliy, onnar da Ayaz dädu sayılêr. Bilerim, ani Evropada Ayaz dädu o Nikolay. Da. Onun prototipi ondan yapılmış, bölä bir süret çıkmış bu dünneyä. Greklär dä, onnar da çıkarmışlar, onnarın da prototipi Ayaz däduya, o Ay Vasiliy, angısı o gün dä kutlanêr, te eski Eni yılda kutlanêr. Şindi bölä bir soruş istedim sormaa, bilerim, ani bütün, herbir yortuda hep kumilär saatçılarına giderlär. Kolada mı, Ay Vasil mi, Paskellä mi, bir başka yortu mu, hep kumilär saatçılarda. Burada bizim küüdä var, ama sorayım, burada var mı bölä bir adet, açan saadıçlar giderlär kumilerinä? Var mı ölä bir yortu? Söleyim doorusunu, bän burada Komratta yok ölä nestä, ani saadıçlar gitsinnär kumilerä. O kadar ki, deyecez, bir duuma günü, bir ayoz günü saadıçlar çaarardılar. Bän bilerim, bizim adam Kongazdan da, onnarın Kongazda hısımnarım annadêrlar, ani onnarda 14-ündä Ay Vasil günü giderlär kumilär saadıçlara. A 15-indä, benim bobam da ölä sölärdi, ani 15-indä kutlêêrlar ölä yortu, ani hayvannarın saalıı için. Te 15-indä saadıçlar gidärdilär kumilerä. Te Kongazda ölä. Bizdä yok ölä, ani saadıçlar gelsinnär kumilerä. Pak, kumilerä giderlär saadıçlara bölä yortularda. Ama bizim küüdä, Çeşmäküüyündä, Koladada, Ay Vasildä, Paskellädä kumilär giderlär saadıçlarına, ama Moşidä, Troiţada artık kresniţa gider kumilerinä. Nezaman saadıçlan krestniţa gider, nezaman sade krestniţa gider, moşi dä götürer, alêr bölä bir filcan mı, çanak mı, bir şey, bir baaşış. Da gider kendi kuniţasına o günü bölä gözäl yortuylan onu kutlamaa. Bizim dä küüdä bölä bir adet. Elbetki, bu adetlär dä biraz kaybeler, diişiler küüyä görä baalı. Herbir küüyün, elbetki, var kendi özellii, kendi lafları. Bölä bir taa istedim sormaa, bu Surakada ne laflar söleniler? Dua ederlär saalık, bereket olsun, aulun içi dolu hayvannan, insanın saalıı olsun. Pak ii için dua ederlär. Bän bakêrım, bölä Komratta çoyu uşaklar taa çok rus dilindä annadêrlar, çalêrlar. Ama bizdä küüdä, açan biz gezärdik Suraka, biz bulgarca nedänsä, bulgarca kalmış bu laflar, sölärdik, ani Surak, Surak, pak gudina, gudina yıl, para gudina, ceviz gudina. Ani bölä bir bereket, hep dua ederiz, o yıl bereketli olsun, ceviz mutlaka olsun, para olsun, usluluk olsun, pak yıl olsun. Ama genä dä herbir küüyün kendi adeti var, kendi lafı var. Gözäl bir yortular, gözäl adetlär. Bitti Ay Vasil, Ay Vasildä ama yortular bitmedilär. Dediiniz gibi, sora nelerlederiz. O yortulardan sora ne gider? Gider İvan. Ay Ordan, Ay İvan. O günnär hatalı mı yortular? Osaydı o günnär mutlaka lääzım bir şey nesaydı yapmaa masus mu? Sular vatiz olêrlar Ay Ordan günü. Ama Ajun günü dä, 18-indä genä olêr büük ayazma. 18-indä вообще inilmeer o gün bütün gün. Taa slujba bitmeyecek. Da hep o sayılêr o günnär oruç günneri, te nicä Ajun günü, Ay Ordan günü, açan sular vatiz olêr, onnar sayılêr, ani oruç günneri. Уже İvanda, 19-unda. 20-sindä. 20-sindä. 20-sindä İvan. Уже konuşlar bizim te kasabamızda hram Ay İvanda. İnsan konuşêr, İvan var çok. Benim kocam da İvani, kaynanam İvanka. Statistika görä en çok bu dünnedä, bu sovet topraklarında İvan adı kurulmuş. Onuştan İvana kolay düşmää. Bir İvana mutlaka o gün düşersin. Da ölä söleerlär, ama 21-indä уже babu günü yapêrlar. Babu günü toplarmış yortuları yanvarda. Kapadêr. Kapadêr. Da ileriki vakıtlar bolniţalar pek yoktu da karılar uşakları kabledärdi babular. Da o günü kim ani babuluk edärdi, hazırlanardı, ona gidärdi karılar, kimin uşaanı kabletti o duudurarkan, karılar gidärdilär kutlamaa babuyu. Kolaç, tauk, baaşış, konuşardılar, pek toplanardı. Benim var bir tanıdıım, onun kaynanası babuluk etmiş, deer. 50 karıyadan toplanardı. O günü bän bilerim, ani avşam oldu mu, adamnar küüyä çıkmarmışlar. Çünkü eer karşı gelseydi, bu bir karı grupası giderlär yolda, giderlär kutlamaa, karşı gelseydilär bir adama, mutlaka onu kıza, o zaman karılar varmış, kıza oturdarmışlar da küü içindä onu gezdirärmişlär. Ani o kadar bir şaka, cümbüşlär yaparmış karılar. Ne, onu kızakta gezdirärdilär babuyu. A adam raz gelärsä, düşärsä yola, ili soyundurardılar, ili çekedärdilär şaka yapmaa onu, utandırmaa, da öbürü kaçardı dört sokak aşırı. O zaman o günü travmadan travmaya o adamnar yaşamamaa deyni lääzım evdä dursunnar, çünkü onnara taa kolay geçirmää bu günü evdä, ne kadar çıkmaa da bir 10-15 karının elinä kalmaa, diil mi? Ölä. O kadar ki toplanardı açan bu kadar karı, gelärdi bir garmonist, bir daulcu. Onnara biraz olardı, onnara dokunmardılar, zerä lääzımdı şennetsinnär. Onnarın işi var, onnarın orada işi. Ama ölä gezän-geçän sokakta onnarın zor işleri var. Adamnar toplanardılar, bekim, kiminsä maazasında mı, neredä saklı durardılar, ani çıkmasınnar üzä dä karılar. Karılar daalışınca. Sabaa karşı. A, bilerim, ani o gecelerdän birisindä gençlär, kızlar pek beenerlär fal da çekmää, bölä kimä çıktıynan. Ama angı yortu, te şindi benim aklımda, bilerim, ani kızlar çıktıynan sokaa, ilk adamın adını sorduynan, gelecektä dä kocasının ölä adı olacakmış, bölä dä adetlär vardı, o angı gecesi çıkardı? O Vasilä karşı. Aha. 12-dä gecä, kendi anam annadardı, ani çıkmış o da işitsin bir ses. Hey-hey çalêrlar, Sfântul Vasile. Bitki bitkiyä çıktı adamı Vasiliy. Gördünüz mü, kısmet. Angısı emenä atêrlar, tokat aşırı, nereyi düşecek burnusu, oraya dooru evlenecek. Biz dä naşey yapardık, ama tutmêêrım uje aklımda, ama bu adet var. Türlü adetlär vardı, türlü adetlär vardı, ama büün artık bu telefonnarlan onnarı da kaybederiz. Hiç toplanmêêrlar gençlär, hepsicii evlerindä kapanêr da bölä sadecä aylä içindä kutlanılêr. Ama sanêrım, ani biz ne büün konuştuk, bekim bir şey, eni fikirlär gelecek bizim gençlerimizä dä. Mutlaka bizi baktıı insannar akıllarına getireceklär bekim, nasıl onnar da küçükkän gezärdilär, bu yortuları geçirärdilär. Saa olunuz, Mariya, ani bölä gözäl geldiniz, annattınız bizä, bölä gözäl donaklı bir masamız büün bizdä var. Hazırlandınız bölä gözäl. Artık sizin unukanız hazır yortulara. Hazır. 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 Bizim yaramızda taa hızlı iş bitti. Artık sizin işiniz bitti. Artık kaldı kolaçları yazmaa hem imekleri, paçaları pişirmää. Sizi dä kutlêêrız gelecek gözäl yortularlan. Allah saalık baaşlasın sizä. Kapularınız hep açık olsun, masanız hep bereketli olsun. Evinizdä dä hep şennik bitmesin hiçbir zaman. Uşaklar da hep sade sevindirsinnär sizi. Hem aylenizdä dä hep usluluk hem annaşmak olsun. Allah versin bütün dünneyä saalık, kısmet, fikir, usluluk. Hem Allah sevindirsin hepsi dünneyi. Da versin bizä uslu yaşamak, da sevinmää yortularımıza, uşaklarımıza, nukalarımıza, bütün dünneyä. Büük adamnara da fikir. Allah versin. Saygılı siiredicilär, saa olunuz, ani büün bizimnändiniz. Hem notalamaa, büün "LAFedelim" büük kanalan programamızda biz lafettik gözäl günneri, angılar artık bekleer herbir uşak, herbir ihtär, herbir insan, Kolada yortuları, Ay Vasil yortusu, hem başka yortuları büün lafettik. Sanêrım, ani sizä dä meraklı oldu bizi büün seslemää. Büün adetleri koruyan bir gözäl bir karı, angısı herzaman bizä geler, annadêr bölä gözäl yortuları, Mariya Arnaut, taa yakından, taa derindän annattı kendi bilgilerini. Sanêrım, ani siz dä bir şey eni üürendiniz, bekim bir şey aklınıza getirdiniz. Da mutlaka bu yortularda bu adetleri ilerledeceniz, hem uşaklarınıza da bunnarı annadaceniz. Taa bir kerä deerim sizä saa olunuz, hem kalın saalıcaklan.